Akhirnya gede ya, syukur lekap lah boleh. Ton này gian no. To bahani recipe songoi funugan ang norong tini angkai ala tamo hake cha norong funugan do. Iko ready. Ready. Kau bahan okay. Alu rejak. Ngai tai tomato pias tai mosla rubai nyai. Ngai sekang hingkang pias fresh. Sama masak, red chili, cái tomato sedang panggilan. Okay. Udah kan? Alu udah kan? Alu berubah kan? Bukang tabung mui putung pai tu mani pantok kerang zat songai jana hinai green color ni gang la pai tu kha gang la butai jana hinai usang ko samane onek thok jok sukang kai tai sang sara mujung tong gai ba pai tu phekata phungka ham norok jatono hingkai tini hingkai desi tok janai mia hingkai ingko chakha polti tini ke desi tok bahan bai songui janai tok desi tok bahan ni recipe phunungnai norok no tini hingkai tabuk daily songma haike no songo tok phano norok no share khainta hingkai onek din ka kha desi tok bahan jaya hingkai aboni bagui tabuk phunung tongo khochusung thangka pias rubase hor kubang ni bagui thapao songnai tini hingkai kongrai manjak do bukung kuphungjak norok kisa ignore khaidi hingkai tabuk ke mosla rok yogui na kana tok bisi toira kho asuk bo toira khota ojon chadrok haita 500 gram rok kadrop obono songui jana nayo yathik kisa lengra ungjak obono rakhata yathik himayang tokha tok hingkai ba kani marai ro hingkai ang tabuk mosla rok yogui tongo norok nai tongdo bukung kuphungui tokha kok rok saimia sal thik kai tung kha hingkai nai di pachuk tung bahor kisa khorina gana jaga thanai bubar bare pai khata bubar bai kha jota ya phang Babu season pai laba khuni tomato rejak nek din pore desi tok bangka desi tok ni smell no alada sagana mai desi chicken lanagari onek tasty muka bikin kaki sat kothok ke sagana kuroi moi fu
kon wal jago no ka thang chi ninga tinu toke hai pura khitong long mani se khitong bonni man rene katal binega jori kubung ani ke kubung khai su ja toke hai pule ma kir masija akhir na gede ya sukul kapla bale ton nai jan no bukur se bang no karam ya sukul bai gabra karam yang lo wah yes wah Gijang phono gijang nghe ki khai ai ki nung khai phono lai ni yak bai wow lap balai ti pun sin koi ro balai jak nai ke di lap salam darang kha bale hai sing tungung kai lap salam man di kha bana ya ba nung ni bana Ini di tante ini kenai ojori no haksal kisah haksal kai sung katang ka suk jaro teng kha mia tangman lia bagai kisah noko muksa kadrop kai ona nai thoka no roko ke sari kala ta me chingung kha